Assalamu alaikum. Yar age duwá repatriation óiye. Yáni yar age Bangladecór zobinottú duibar Rohingya ókkolore wafes Arkanor máze durai diya giyé. Ekbar óiye de 1978 máze, ar ekbar óiye de 1992 máze. Iín hondilla gorí óiye, hone goijjé, ar iínor máze Bormar torfóttu ar Bangladecór torfóttu hon hon lidar gune goijjé, keéngorí óiye, yiánoré saiyum. Yiánoré kiyólla saiyum de hoilé, aiyédde zibá repatriation goríbolla báfa sinta soler, ibáre hondilla gorí goríbo, ar keéngorí goríbo, hone goríbo, yián yar agor ze duwá goijjé, héi dunuwa zudi onorá buzíle, asanor sáñte zibá aiyédde repatriation goríbar asé, híba asanor sáñte buzí zaiba goi. Tóile añára cúruttún 1978 máze zibá Rohingya repatriation goijjíl, ibáre sai. 1978 February macór máze Bormar military ye uggwá operation launch goijjé, zibár nam diyé de Operation Dragon King buli hoiyóre diyé, zibáre Najamin buli hoiyóre zana za. Itará zibá Operation Dragon nam dil, ibár kiyólla nam diyé de hoilé, itará ibár máze uggwá ham goijjíl. Ziínor máze itará hoiyé de ki, añára decór máze zedún manúic asé, itará ki citizenship faibó náki no faibó, ei hodún document ókkol asé de, iínoré check goijjum buli hoiyóre hoil. Hálake itará zibár nam dil, ibár máze becá-becí Rohingya ókkolore arrest goijjé, becá-becí Rohingya ókkolore zulum goijjé, becá-becí Rohingya maa boin ókkolore rape goijjé, ar becá-becí Rohingya ókkolore mari félaiye, ar becá-becí Rohingya ókkol decóttun neeliyóre oinno decór máze zagói foijjé. 2,85,000 lóti Rohingya Arkanor zobinottún Bangladecór hékule ai zagói foijjíl, ze uggwá Operation Dragon hoiyóre goijjíl héi thaim ibár máze. Ze 2,85,000 lóti Rohingya Bangladecór zobinor máze aigil goi 1978 máze, zettór máze itará eçé aigiyé goi, becá-becí Rohingya ókkol mara giyé, hánar dara, faní no fonor dara, dhaktor hánar facility ókkol no fonor dara, héndilla saf sutara faní ókkol háito no fonor dara, héndilla borabor hána no fonor dara, ar cúndor gorí táki no fare yiánor dara. Héi thaim ibár máze. Hé thaimor máze Bangladecóre soladde zibá uggwá Prime Minister asé, ibá accíl de Ziaur Rahman. Ar Bormare soladde ibá accíl de óilde military torfóttun Ne Win. 1978 July macór 9 tarikká Borma loi ar Bangladec loiyóre uggwá agreement sign goijjé. Zibár máze Rohingya ókkolore wafes loibo buli hoiyé, lekin Rohingya ókkol loibo hoiyé de aiccé de 2,50,000, loiyé de 1,80,000. Ziínoré 1979 máze, yáni 1981 máze Rohingya 1,80,000 lóti repatriate goráil. Zendilla óibo ók, zedún Rohingya faraibó farók, itará wafes zaite zaite itarár zobin ókkol Mokore di félaiye. Itarár zaga zobinor máze Mok ókkole héndilla gór duar ókkol bañdí, bazar sazar ókkol boá goráiyore, itarár zaga zobinore kobza gorí félaiye. Itará ziyánolla buli accíl, ziyánolla buli duk faiyóre aiccé, yián wafes zaiyóre ódode nafa. Yáni ziyán ekkán nizor sóiyi right ar citizenship asé, yián nofa. Ehón añára saiyum de 1991 ttún lata 1992 foijjonto. Zibá uggwá eçé mazé repatriation óiye, ibá keéngorí óiye, ar keéngorí Rohingya iín eçé accíl, hé thaimor máze honnúa president accíl, iínoré sai. Ze uggwá foóila repatriation óiye, Rohingya Bangladecór máze aigil goi ar Bangladecóttun wafes gil goi, ibá ói baade, yiántu 13 bosór baade, aró ekbar Rohingyar uore musibot aá cúru dóijjil. 1991 máze Bormar military ye aró uggwá operation launch goijjé, zibár nam diyé de Operation Clean and Beautiful Nation buli hoiyóre nam diyé. Ibár máze itará hálake Rohingyar uore ki goijjé? Rohingyare mari félle, Rohingyar uore zulum goijjé, Rohingya maa boinaindor uore zulum goijjé, Rohingyare bola zuri nizor héçe fara héndilla kuli ókkol, military ókkolor sekeng ókkolor máze, Natla fara ziín asé, iínor máze ar héndilla theram ókkolor máze bola zuri hamot loi zaiyóre héndilla force labour ham gorá baiye. Kissú kissú Rohingyare nizor wotonottún, nizor sóiyi bíça baçittún loi zaiyóre arek zagar máze boá goráiye. Ar nizor nizor ze hodún zaga zobin asé, iínoré kobza gorí félaiye. Yíanolla buliyóre aró ekbar 2,50,000 Rohingya wafes Bangladecór máze aigil goi 1991 máze. Hé thaimor máze Bangladecóre Prime Minister hísafe soladde ibá óilde Ziaur Rahmanor zurfa Khaleda Zia. Bormar zibá uggúa military torfóttun decóre soladde accíl de ibá óilde Thein Sein. Eprilor 28 tarík 1992 Bangladec loi Borma loiyóre wafes aró ekbar aró uggúa sign goijjé, zibár máze Rohingya ókkolóre wafes loiyum buli hoiyóre goijjé. Lekin Bormaye ekkán kanun diyé de, añára itaráre wafes loiyum de, zará añáráre Bormar buli hoiyóre sóiyi habos fanna añára ziín sair híinore dahái faribó, hítarare wafes loiyum de. Lekin yar age zibá uggúa Bormaye 1982 citizenship law bair goijjíl, ibár dara becá-becí Rohingya ókkolé nizor nizor citizenship or ziyán ekkán capacity asé, faibar ekkán takot accíl, yiánoré already hítara hárai félaiyé. Tóile yiánolla buli becá-becí Rohingya ókkol wafes zai no fare. Ar becá-becí Rohingya ókkol aró ekbar hé dec yiánot zaite dhoraiyé, hítarare hoitoba aró ekbar zulum gorit fare, aró ekbar mara dara gorit fare, aró ekbar hítarattú aiza go foribó buli hoiyóre endilla yiánoré dhorail. Héndilla becá-becí humanitarian loi ham goré de kemfor máze ehón zendilla niki organization ókkol asé, hé dóronor organization ókkolor report or dara hé thaimor máze becá-becí Rohingya ókkolore pressure diyóre bolazuri wafes Arkanor máze di façail. Zibár máze hítara zettór máze bolazuri di façar dóddo nazar, hítara héndilla ration ókkol, dhoilla bodhoilla hánar system ókkol homaiyóre Rohingyare wafes di façabolla buli kucíc goijjíl. Ze uggúa UN Refugee Agency buli hoiyóre UNHCR asé, itará yó yiánoré report goijjíl. 2,50,000 Rohingya accíl, eçer bútottun becá-becí Rohingya ókkol wafes Arkanor máze durai dil. Durai dite dite 25,000ottún lota 27,000 foijjonto Rohingya Bangladecor Rohingya refugee kemfor máze táigil goi. Ar ehón ze ekkán Musoni Noiyafara kemp asé, ar ze ekkán Kutupalong Rohingya registered refugee camp asé, yiánor máze ze hodún 40,000 Rohingya asé, iín óilde iín hodún 25,000ottún lota 27,000 foijjonto durai di baade bad baki táigil goi, hítarar bútottún óiyere 40,000 foijjonto óiye de. Tóile Rohingyar ziyán ekkán mamala asé, yián 2017ot cúru óiye de cúdu noó, yián 1978or age lota cúru óiye de ekkán mamala, ziyán ehón foijjonto honó ekkán solution no neile ar wafes aró becá-becí Rohingya ókkol refugee bonedde asé de baade. Toi ehón zibá repatriation óibor mocara ar hotá hoó bola soledde asé, yiánor babote onorattú bála sinta ki asé hoódde yiánoré comment or máze share goijjó. Zará murubbi ókkol añár video soóde asó, onora añár Messenger or máze oinno oinno báiyaindor mobailottún voice foóñsaiyóre di faribá, ziín aññí fúniyóre onorar hañsé zodi juab diya forode tákile incállah juab dim. Toi bála tákiba, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Duniyar ze ze kunottún añár video ibá soór, hé kunottún fottí zonor hañsé ekkán sual. Tuáñra fottí zone, zará gorór taráre homodde. Tuáñra kissúye ARSA support gorór, kissúye RSO support gorór. Support gorár ekkán niyom asé. Zodi se Arkanor bútottu óide ói tákile otóba Bangladecor Rohingya refugee kempottú óide ói tákile, yiánor máze ze gurufore tuáñra support gorór, hé gurufor uore kissú na kissú hóraf ók gom ók faida óibo. Lekin decór baáirottú zará support gorór, hétarar support gorá hondilla óon accíl? Hétarar support gorá ki ARSA re zará support goró, hítara RSO r hélaf galagali gorón, ar RSO re hítara RSO r hóraf foto ókkol TikTok or máze otóba Facebook or máze cendar golat diya di giya taki diyóre support gorón. Ar RSO r gune ARSA r gunor foto máze cendar golat diya di yián uán lagai di support gorón, endilla niki tuáñra support gorá? RSO r gune ARSA r gune, ARSA support goré de ítarare galali goriba. ARSA support goré de ítara RSO r gunore galali goriba. Tuáñrar support endilla niki? Musolman hísabe tuáñra zeéngori support gorór, héi support or dara ulda éi group inor uore gozob foribó de. Zeibábe tuáñra gail diyóre, maa baf foijjonto dóriyóre gail diyóre tuáñra zeéngori support gorór, yiánor dara honókkan faida óibo de nái, sirif gozob foribó de yián baade. Ar tuáñrar adot ahálafe tuáñra hon dóronor supporter de híyan fottí zone dekér. Tuáñrar dara ki tuáñra support goró de group íbar supporter baribó náki homibó? Tuáñrar support goró dara Tuáñra ze gurufore saport goró, hé guruf híbar ki ijjot baribó náki homibó, híyan tuáñra nize baze dahái dor. Tuáñra endila saport gorá loiyóre, zogde ARSA, RSO, ARA, ene Islami Mahaz hoddé guruf iín, zogde iínor zogde faida óibo, iínor zogde kissú ekkán iíne hásil gorí faribó, ulda iínottún gunári óibo, ulda iínor dara aró ulda lussan óibo. Bout dhoilla bodhoilla lussan ókkol añára already dekír. Acá gorír hotáre buzí faijjó. Tuáñra nizor nizor personal ziín hodún ducmoni ókkol asé, híin nizor nizor uore estemal goró, nizor nizor uore rakó. Tuáñra híin loiyóre fura koumor uddó ar fura koumor ziín hodún larái gorór buli hoiyóre guruf asé, híinoré target goríyoré nizor koumor ar híinor bonnam nogoijjó. Buzá giyé né hotá? Assalamu alaikum.